Дуккха шераш дара Эрмалойчоьнан президент дарже шозза харжавелла волчу Саргсян Сержа оппозицино балхара дӀавала боху. Халкъо аьлларг деш, дарж керлачу президенте кхачийтина, ша премьер-министр хӀоьттира Саргсян кху беттан юьххьехь. Цу тӀе премьер-министр махкахь уггаре коьрта куьйгалхо хир волуш низам дар кечдина. Саргсян премьер-министре цӀа кхачийта гӀаьттира ерриг санна Эрмалойчоь. Ереван дӀалецира иттаннаш эзарнашкахь шахьар баьхкинчу протестхоша, шайгахьа Эрмалойчоьнан эскарш тӀехь а долуш. Исс дийнахь шех премьер-министр бахийтинчу Саргсян Сержа охьадиллира шегара и дарж. Дов, цӀий а ца Ӏенош дерзарх йоккхаеш ю тахана ерриг Эрмалойчоь, цуьнца гергарлонехь йолу кхийолу пачхьалкхаш. Хиллачух бархатан революци аьлла халкъо. Зезагийн революци Гуьржийчохь хилира 2004-чу шеран хьалхарчу деношкахь. Ши бутт ийшира халкъана оппозиционер Саакашвили Михаил коьртехь а волуш, президентан дарж Шеварднадзе Эдуарде дитийта. Зезагаш карахь чубаьхкинчу оппозиционерша дӀалецира парламент. Кхетира, хан тоьхна волу хьаькам къоманна тӀехь баьччалгӀа леладойла доцийла. ДӀавахара Шеварднадзе даржера. Дуьнен тӀехь дукха дац Кавказерчу пачхьалкхаша гайтина машаречу революцин масалш. Дукхахьолахь беттанашкахь я шерашкахь цӀий Ӏенадо къаьмнаш шайна коьрте ваьлла президент я премьер хийца гӀерташ. Сотни людей, протестуя против высоких цен, вышли на улицы в Мешхеде, втором по величине городе Ирана.